Ahon abang ke jo. Padum bomlo amat hedi. Anke ladak abang dak petlo, anke non ne adi abang si theklong dak. Jo. So beda pu churi bomlo tame theklongle. Ke jo. Ini lo. Ebeng an bela. Oi, ta kardik ong, kardik ong, kardik ong, kardik ong lo sitame theklong-edetlo. Anke system abang eson jatlo ho. La atta kapangjir abang hedi. Ne la moida pensi, atta pensi bonai mati di ho. Ke mane kepherang mati di. Amat anke atta abang asapso ongchet lapulo. Amat anke paplang ham ason dokoklo jo. Chingthang ir jat dokoklo ke. Keran ba iti ba kache ka kosonlo. Akedak amat adi theklong-edetlo. Chu kache chakana. Lamathe dopik hangjanglo jo, lahai ke. Jo, ne kedamtang arui hanserong heihui chononglo, lapen ke do ne ladak ason ason kenong nangpaklang nangpo de. Arve ta jang ut jo, ekdom kecham keche masi. Nomalo. Jo, lapu nangthu an ke de hipi heihui loklo. Pen ako lahai abang ke hanserong loklo. Ha, ladak anlo. Hanserong loklo lahai abang ke. Lahai thoithe lo jo. Ya. Kata thoithe lo. Jo, thoithe loklo lahai ke. Oh, kejir adang ketan lo le jo. Akra abang si thon thekthedetlo jo. Lahai ke. Edet pen arong evang ahut nangchelanglo, anke ladet pen ke ne vangve pinlo sitame ko junon pini vanglo, lason chetheklong lok ma hedi ne ning charongpik hangjanglo, dak ke hedi ho longle sangti saise mati. Ne jibon pulo tame jo me thupik hangjang, ne ning charong-olo. Jo. Kapangpharpo. Jo. Hanserong loklo lake. Dak pen ha. Lapu-an toksop pu-an ta melo. Dragon fruit. Picture. Lahai abang ke hantharbo lo. Hantharbo pajir na. Labang ke thekek arong lo. Penang anding lo jo. Lahai rebap ne pine, rebap ne pine labang ini cho-e lo he, penang cho-e palo. Penang cho-e palo ta. La, dak abang ke chuneng si ke-e lo la ha da. Ek, do, ek, do, tin, char, pas. La chompho ke chuneng si ke-e lo. Anpar ke ne ke-e ke hedi mane arong ding len lan ansi arong the-o si ne nang-e mati le si. Mane atheng kevang kelongtang atum ta dolo, junon ta jo atheng saise lo lahai ke. Bhendi. Bhendi ta ne ladak penang an logai lo ho. Dak lo an ke ne bhendi si logai lo. Ha, dak pen an ke sitame koson jat ne arong bang bang thuthedet masi. Nangpaklang longledetlo. Nepei kecho-e mensopi lo. Jo aphrang phrang ke ne the mensopi do-o he, tame arve kethe mate tomon lason pen apot hedi, mane krep jap titi. Si nangpangphar bomlo jo. La han moiso lahai la, ha pine pine han long ipak pangni ason kepajudun aphan pu niko. Lapu ihi damjui, ihi damjui pu ma der chet ahan keklangdun abang lasi. Chonghong chet lo ten la non cholong phit pu la hanserong loklo. Da. Dei, don atum. Non abang ne kaprek akam si klem inji pulo, lasi ako kaprek akam nangpaklang thupo. Lapu ke ne mama lo, pini ke la ta duty chedamde jo, lasi kam keklem, pi akam tong klem ne. Choi bon de lage. Netum hedi tovar ta chela thai avepin anke son la inghan do-olo anke lang son hedi lang chepang pen ring lason ajat lo. Mama non lahai pangrum bomlo inghan. Jo. Lapu e papa lo, hala non cycle pensi labang ke roidun bomlo anke hapu mama abang ke inghan thapdun bomlo hala ke. Jo. Okay. Anke laso inghan non kethon damji adim ke ko nangpaklang dam thupo. Jo la non papa pu non thu van-etlo anke Hana paklangpo, laso atovar hedi netum hodai ta chehelam no, hodai ta mane pining he. Inghan thok tap tap ma chehelam no dak lo anke non ako la. Je, inghan thok bomlo la papa ba. Ke non bi aphan plungpo papa ba. Baru the da papa. Non papa bi plung. De, sangti pen ar, sangti pen si kevar. Bi aphan. Ayo. Jo la gari atumi. Koson lo ho. Father Day arni hedi. Niti atum kevang papa aphan nangchetong. Koson jale he. Amatsi jo. Gari alik ba. Dotan lo. Ayo. Ke don atum isi alam abang ke ako ningduk thumeme alam abang ke lalo. Netum non laso dak hem do thai vepin. Anke pi apot ma pulo tangte arve tomon kethe pen ajok, kedamtang arui, penang an, tomon kethe do mati di, lasi laso arui jo nelitum ahem ta la kove nangkebap, lahei kove hedi hem pen tebok het mati ya, amatsi jo la kove nangkebap pen ajok lason chemandetlo. Anke non netum hem hedi do thai vepin jo amusi, amusi kalilo mane koson lo ho. Oh, achepan vang-eng anlo netum do thai vepin. Okay. Jo. Inghan ko pulo ke hodai ke lason jat dode mati ho. Ekdom letera ang jat ke mane kedo ning singsam, ing mane ingsamse. Sitame jo do nangkoklo non abang ke. Non ne nangtum aphan nangpaklang ye jo. Do na jo mo. Jo ladak pen connection pon bomlo. Anke. Ayo, current damjui. Jo ne lun arju vek vek si current damjuilo. Pai vedetlo hodai ne bong hana pupu he. Mane, oh, mosuri stand along lason peri arvak ri dei pu ne bong han pupu sitame non abang ne upai vedetlo arvak nangkoklo. Choi pak ta ne en vedet asonlo. Mala nephan pu nangkok. Eunice. Ayo. Don atum ne non lun arju bom jo.